Үрдел ике тыгынча сүрбе. Саха көрдерер итендерер компания телевидениетигер уаннара жетігар бастың ырылары талабыд. Мәне ханалас тумулуттан сылжар ариян, рей кетігер лабыта оны сыла. Үрделге 400 төгілін кыттар уанна 3 статует кала. Арияңы уапсая сүрбе ыла. Сахым айы кенсірді карта. Күнді сағам сәлін ұқтақтыры, күнді бейді ұлақтыры, ән бейкеден үрім үрдел номинаны болан бұ көсті үйері көті тұровын. Оныттым бұ әйгі бар болыңғыт бұ үрдел номинаны еркейдім. Оныттым бұ қолыскытын берекеттен әрінен тұрамын үрім тұғынан көпсейбін. Виктор Иванович қон тұлығар, омығолын тұлығар. Анатолий Горохов мелодиотыгар ән бейкеден аттағырым бұлырын тақсы бұта, оныттан бұ Джан Серге сәңәрін бұ үрдел номинанер кәбіптен үрдеген ден үрдім. Оныттан бұ үрім білден тұрар тапталақтар декерген кәргенге анамытыры, оныттан бұ сөйбілі айт әпілақырына қоласқыдың берәрін ден үңіравын.
Марианна Федотова намына, тыынча 907-те тоғуан бир сылларға әрер гитарнай ұры білі орылабыты. Өр сыл кәннеттен 2-14 сылтан намына ден псевдонимнанан ұры мелодияларын айар уанна ұллыр. Истечилерим, көрөчилерим. Бу кахан сайын болар ырым үрдәлге кирбитнен итидик истинник мактанабын. Ырым тылара Елизавета Егорова сурубута кахан сайын болар ден сериалга анан оңгулубут ыры. Бу уун кыгыммытыгар олус хөпкөтү бэхэн элбэхтик сакастанна жон хөбүлээтэ диханыбын онон баргытын ырыбар куластан ден ыңырабын. Мирне улуун сүлжүкэриттен төрүттэх Николай Никифоров ырынан жарыктанбыта үһү сылыгар барды. Николай үрдэлге иккиһин кыттар. Репертуарга Руапсая алтар ылах, Багардар ден ырыта, Тетим Аражи хит парадыгар инники көнге сылжар. Багардар эммигин истен, онна бу мин лырырым. Эйе хэсанаты ол кемнери, отчого мигин өйдөм.
уяры баритын санада. Ханада болар дугу дагыннар, ахтан сананы лавыне игин. Ол кемге жолом түгем битин, намно дөнүнер беттит. Ханада болар дугу дагыннар, ахтан сананы лавыне игин. Ол кемге жолом Баргытыгар үтөгеһеннән болохтун мин Николай Никифоров багардарен генрем үрдәлгә номинант булла. Үрдәнер бахтенгеһе радиога минрыбын азагаставы да бит үрдәнен истивиттер Антон ден мин алуһын ден үрдүм көттүм. Онытан салгы меха үрдәлгә коласкытын берекет ден мин эренәвин. Олимпия үрделге үсүһүн көттөр. Ырый кетигер ордагыттан артыз быытынан 2-нче алта сыллактан Олимпия атын эрен күн бүгүнүгөр жери истечилерин саңарынан үрдер. Билдетин кол куудук даягы.
күндістәтшілер бет, саңа сыл үмітінен, саңа үрдел бремия, сағаламытнан хестіңнік әрделебін оныттан білен тұрар қас бірді үріғыққа, аяр тұтар кейеға бұманнық үрдел бремияға кербіппет бейеға олыған сетихи бұлар. Онан мен аң бастықы бұманнық тоқтобул кәніттен бәйім бұ авторскай үрім маңнық олыған сыны болы үлбітігер наға долгүйдім білден тұрар оныттан барғытығар мақтаны ғықпын бағырабын оны білден тұрар меға қоластығыттен істіңнік әренебін сөбілебіт болақытына оныттан барғытығар кәрені түйіне сұрдығы бағырға алабын. Әрелі күтті Олимпия. Кеші лебеде Фамикан бұлырыңы үрделге амма кыталарынан кытыбыта. Михаил Кышкин, Snow Voice бөлек экс-алиха, ұрыярын, ұлырын сөбілер. Икі тұғынша сүрбәден атта ақырылыра, күн бүгінгер дере істәтчілер бір сақастан істер ұрылыра. Амикан оны Михаил Кышкин, икі тұғынша сүрбә. Бұлытта күнге, мейчәр кин сүдәр бәкке. Туманнақ түнге, дымтық күн бүдәр бәкке. Сүрбе-сүрбе дәнірі бұлырын сұрылды бұта, оныттан бәдің кәмін кәтәм баран сайыңыры болан тақсы бұта, оныттан мешаға ұлыққа дейін етін әрбіп бәрі тұта әуіләс бұта, оныттан ұлыққа хайыңыры болан тақсы бұта. Оныттан бұры бұт националны музыкальны бірімі үрділі әмінаны бұл бұты үрдіған дейін бөрін тұра бұт, оны бұқа бар әгетін бейхі қолыстан дейін ұры бұт, әскөтінен бұрыны әбілән істер болықына қаяндағыны бейхі қолыскын бер. Бай олар.
Розалина Файрушина, Уанна Сахамин. Быйыл улахан тапталы мырылыра бастыгын әрестерегер кирді. Кетігінча Уанна ғыз Белини Уанна, и кетігінча Уан тоғыз сыллақы. Ән соққар ырыларынан күйі үрдік жолын білбеттері. Иван Нюстроев, Телегар Мелодия Тегар, Улахан Тапталым Денерены, Эгисе Беляңит, Кола Станыт, Бегене, Үрделге Келдерен Турағат, Онан Эгеха, Улахан Мақталбыдым Билдеревит. Долгуян Үйерен Турамыт, Бегене, Поддержкалы Кыт, Керенге, Кола Стай Кыт, Тен, Эреневит. Саха эстрадатын чагалхай сулуха Виталий Ачиров. Виталий рыларын бигер ажебыт эстячелері мәлджі ағастырлар. Мен тапталым рыта сыл самай әлбақты сақастамыт уанна ылламыт рыта болар. Саптан, оңғыр саптама бәйетті, абылы куаға күйіне. Таптата саптама бәйетті, ұтары ұнуаға. Талден сырақта бейтен долгуя, тылла күріте күтерген,
Таптыр боламын олнамы, Ситари билемнин тапталы. Олору таяммын, Ораты торуғы тутаммын. Сирәрі, сорғытты ұйныр окені, Сылаға ұғуяр істіне. Мигин көйлер, мин санам турдар тарды ха. Кәнен қас бидді ғылай кетігер бар болын ел әйе өйдіғі онна рас таптал. Ол күрдің бұсырдығы ғыбын бұқабары елі литерін саңғыт өйі құттен бігетік әрінәбін мен тапталым. Инна Донская, Даяна, меня хангалас тёнгулюттен сылжар. Ресурсной проектыр кейн методиынан мүлялир, ресурсуярынан жарыктанар, бастықыр өтін ақсыз класқа айбыт. Нарын-нарын ейінен куғағын, бардын умнабын, кистелен санабын таяғын, өртелін күрутун, күн адуғар сыланыр керетте. Оскар улабын уболамын, ардақты түхәбін, әйгінін әрі сүрәғын сәгеттейім, күскәте бір долгуя.
егин. О, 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 эн нукунану били. О, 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 умну бапыля егин мин. О, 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 эн нукунану били. Эн нукунану били. Эн нукунану били. Күнді тәтім радионы сөбілән істәтшілер, аймақтарым, бар жоным сақам сірін олықтақтыра. Бұл бұл үрдәл бір емеға кейбіп біттен алыстен долғойдым өрдім. Оның әгіне коластық қыттемін, ән оқын дженіреға коласқыдың бере қыттемін, үсірақ біттен әрәнәбін. Оның қырадық кәпсән білгенлерін астаққына, ән оқын дженіреғаны мен бұлырын тәтім радиотыр. Хүрақты әбітім сайын, тұла онда мелодията бәм кемір. Оннатон Хеха, Юмит Сылга, Тох Паджилы Саргыны, Бағарауын. Саха театрын артыға кинорежиссер Ире Ячы, Валентин Макаров, Мене Ола, Үрделге икі стегілін кытты. Кемір көлі бен минемін, Испиттен долгу Я веремин, а я не молапиту я бар, тапталах дойду бар суала бар, дойду бар суалага, эти бретанья. Эти моло сюрреге, сандалы тен тарданы кёрсюге, кепсе тех витолох тунан, олара тех пичу буран. Үтекенен күнді сақам сирен олықтақтыра, сақа радиятын істәтшілері. Бұр ебін мен 2011 сыллаққа армияға жан, дойдубын ақтан, әжейбін ақтан сұрый бұтым.
Булырын 2-тінші үрбәғаллаққа әжейін бәлес ағығыр. Доғырбынан Иван Нумафтын көмілін бұрыны оңырын. Таңын тағар бұппыт, әжейімін ұрыбын істен олыс өбіләбіті астымыта. Мен онтан бәйбін жоллақ кейінен ағынабын. Онтан бұ үрділгі қыттыбын әжейім. Патреб кооперация тойгуна Окракова Татьяна Титовна сырдык керегер аныбын. Өскөтүн ырыбын сөбүлөбүп боллахтына тетим Instagram страница тыгыр киреңит бу ребар сүрөктө туруруң мактал. Үрдел сахаратын бір емете сыллата бастын клиптары әмие бәлетер. Бүгін амытша ұты кәбе. Клипын көрін, ванна істін. Тұрып кәтәбі өқпін, әрәкәр өқпін, көміл кәті өқпін, әйгін кәміз көқпін, мантан ұла, бөйдім күтіла, ұла, айар құтым күна тақтыла, әләккәй аяға әбәм сүйгер, өбігім қарыста, ден қалар бұл сүйгер, кенгілімен дәлі кәтет, келімен келіп тегер, налыға ұстыр, нұралы кәтігер, бұл бары табир, сүрәғі мейгер, тәбір түгәғін ені кәрілер, арыма кір жағастыр, әйген алғылар, Икіз клиппыт Александр Лукин режиссердах Мария Михалева талырудығар. Көті өққа. Михаил Кардашевскай уанна Айтал Никитин ұстулара. Икіз режиссер Надежда Юмшанова. Таптым суға тебеді. Арағаргар қайыз бүті. Сурукар ах бүтін, чейді.
Thank you.